yma, a ni'n 2 diwrnod oddi wrth Nadolig ei hunan. Rwan, dechrau'r wythnos efo ni'n yn dilyn y thema o addoli. Mi soniais i am y gair Saesneg worship, gan ddeud i fod o mewn gwirionedd yn golygu worthship, gosod gwerth ar rhywbeth neu rhyw un. A dyna da ni'n neud adeg y Nadolig, da ni'n cydnabod fod Iesu yn werthfawr tu hwnt i bob trysor arall. Ond mae'r gair Cymraeg addoli yn dod â ni at agwedd gwahanol. Mae'r dol neu'r ddôl sydd yng nghanol y gair addoli, medden nhw, yn dod o'r un gwreiddyn a dolen, fel mewn dolen gwpan goffi yma sydd gennai yn y nwylo. Hynny ydi, mae'n golygu plygu fel mae'r ddolen yma wedi plygu. Mae addoli yn golygu plygu ein hunain ger bron Duw. Gall olygu plygu llythrenol ar yn glyniau. Da ni'n cael yn hannog yn Salm 95 yn dydyn ni. Dewch, addolwn ac ymgrymwn, plygwn ein gliniau ger bron yr arglwydd a'n gwnaeth. A dyna mae'n debyg nath y doethion pan ddeithon nhw at Iesu. Plygu yn y gwair, da ni'n deud. Ond y fwy na phlygu ein cyrff, mae yna agwedd o blygu'n calonnau sy'n gweddu i addoli. Pan da ni'n plygu o flaen rhywun, da ni'n cydnabod i bod nhw mewn rhyw ffordd yn deilwng o barch ac anrhydedd. Roedd y doethion yn dod i blygu o flaen Iesu am ei bod nhw'n credu i fod o yn frenin arbennig, mor arbennig fod seren wedi nodi ei ddod i'n byd. Y tueddiad ni yn aml ydi gosod yn hunain fel y brenin a'r awdurdod, gyda'r hawl i benderfynu be sy'n iawn yn ôl yn ewyllus yn hunain. Ond mae plygu yn agwedd o ostyngeidrwydd, o gydnabod mae un arall sy'n gwybod yn well na ni, yn fwy ei allu, ei ddoethineb, ei rym a'i awdurdod na'r un ohono ni. Mae'n hawdd ar un olwg deud hyn wrth i ni ddod at ein gilydd i ganu carolau, ond mae Cris yn dod ato ni fel yr awdurdod terfynol. A dyna enghraifft welon ni Pedr yn sylweddoli. Pan ofynnwyd iddo fo gan fab y Saer o Nazareth, gwthiad y gwch i'r dwfn a bwrw rhwyd am helfa o bysgod, oedd Pedr yn rhyw feddwl, na fi di'r awdurdod a'r bysgota, nid mab y Saer. Ond pan lanwyd ei rwydi a physgod, be sylweddolodd nad felly oedd hi. Pan welodd Seimon Pedr hyn, syrthiodd wrth luniau Iesu gan ddweud, dos ymaith oddi wrthef, oedd dyn pechadurus o'i fi arglwydd. Does ar un maes yn bywyd lle na fod nhw'n dweud, mae fo sydd yn ben. Yn ail wrth gwrs, mae plygu yn golygu ufuddhau. Nid yn unig mae Duw yn fwy i allu na ni, yn ddoethach na ni, yn uwch na ni ym mhob dim, ond mae hefyd ar hawl i ddisgwyl yn bod ni'n plygu i'w ewyllus o. Oherwydd mae i ewyllus o'n dda. Roedd Israel yng nghyfnod y proffwydi weithiau'n credu rywsut y bydden nhw'n gallu cadw gwyl a chyflwyno ryw aberthau i Dduw, bydde hynny'n ei fodloni a bydden nhw'n cael byw fel a gymynau nhw. Ond dyna doth gair yr arglwydd atyn nhw, trwy'r proffwyd Eseia. Beth i mi yw eich aml aberthau, medd yr arglwydd, cefais syrffed ar boeth offrwm o hyrdod a braster anifeiliad, ni chaf bleser o waed bystych nac o wyn a bychod. Ofer ydi canu carolau, darllen yr hanes, hyd yn oed rhoi i elusen, heb fod yn holl fywyd ni'n dod o dan lywodraeth yr un y byddwn ni yn ei gydnabod yn frenin yr hollfyd. Ond mae i weld mewn preseb yn yn atgoffa ni, nad rhyw deyrn creulon ydy hwn, ond brenin trigarog sydd wedi rato ni'n hunain mewn gostyngeidrwydd. Un grasol sydd am yn harwain i arhyd llwybrau cyfiawnder mewn llawenydd a gras, gan faddau ni'n methiannau pan da ni'n troi ato mewn edifeirwch. Da ni gyd mor gyfarwydd â hanes y doethion y dod at Iesu.
Deithant i'r tŷ a gweld y plentyn gyda mair ei fam, syrthiasant i lawr a'i addoli, ac wedi agor eu trysorau, offrwmasant iddo anrhegion, aur, thys a mer. Yn siŵr yn bod ni wedi dychmygu rhain yn dod yn ei gwisgoedd ysblenydd ac yna'n plygu yng nghanol y gwair a'r bedreddi. Gadewch chi'n unne, fedru cymryd yr amser i oedi, i blygu o flaen y baban hwn sydd heddiw nid mewn preseb anifel, ond mewn gogoniant ar orsedd uchaf nef. Ac wedi ni oedi i'w gydnabod yn dduw bendigedig, gadewch i ni hefyd roedd o'r hawl i lywodraethu ym mhob cornel o'n bywyd.